Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˉ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ July ha pa 26 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, vaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 40, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 40, ka naˆ ehˉ 31, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 40, ka naˆ ehˉ 31. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ toˬ laꞈ k'oˉ nawꞈ leh tu la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui g'uiˇ chehˇ ve htawˇ heuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui yaꞈ k'aw juˇ chehˇ ve htawˇ g'a nuˇ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha geh dawˇ law ve htaꞈ taˍ mehˇ tcuh. Chaw teˇ g'aˇ awˬ maˇ caˇ caˇ-e te leh, teˇ ha pa maˇ heˆ k'o 40 nyi chehˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ ce ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Chaw teˇ g'aˇ iˉ kaˆ maˇ dawˬ dawˬ-e te chehˇ k'o, 3 nyi awˬ leuˉ yawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ g'a. Chaw teˇ g'aˇ shaˉ maˇ g'awˬ g'awˬ-e te chehˇ-a k'o, yawˇ awˬ pon 3 miˬniꞈ leh 8 miˬniꞈ awˬ leuˉ yawˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ g'a. Chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'o, teˇ sehˆ kaˆ ceh kaꞈ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ-a ve teˇ ceuˬ lehˬ, dawˇ law-a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. The last leaf tehꞈ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ ve suhˆ hpaꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ htaꞈ Kaˇlaˇ hpu liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ O. Henry bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ jaw taˉ ve yoˬ. Awˬ lawn htaꞈ ngeh chaweh g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˬ ha shawehˇ ve yaˇ miˇ maꞈ ehˉ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ tsuhˇ hpoˆ hpoꞈ ve htaꞈ pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ lo zuhꞈ-a leh, naˆ tsuhˇ yehˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo cawˬ ve kuiˬ hk'oˆ lo zuhꞈ-a leh, yawˇ g'a suh tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ g'aw chehˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te g'aw chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ zuhꞈ ve yehˬ miˉ hpeꞈ te chiˇ nyi-a k'o, shiˉ yoˬ awˬ jaˇ lo cawˬ ve g'oꞈ pa a pehˉ meuˇ te teˇ te cawˬ ve. Oˇ ve chi awˬ hpaꞈ piˍ k'ai chehˇ ve. Yawˇ awˬ hpaꞈ oˇ ve a nyi leh, teˇ hpaꞈ piˍ k'ai-oˬ, nyiˇ hpaꞈ piˍ k'ai-oˬ, shehˆ hpaꞈ piˍ k'ai-oˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ hpaꞈ oˇ ve hk'a peu-eˬ teˇ hpaꞈ teˇ hpaꞈ te piˍ peuˬ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ kaꞈ shaˉ leh ve yoˬ tehꞈ yawˇ teˇ nyi le le, oˇ ve a ceh nyi leh oˇ hk'e te dawˇ chehˇ ve ceˇ. Chi ve htaꞈ shiˍ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ, chi ve htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi, oˇ hk'e maˇ dawˇ tuˬ k'oˆ piˇ kaꞈ yawˇ oˇ ve tiˉ dawˇ chehˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ suhˆ hpaꞈ piˍ-a laˇ k'o yawˇ suh tuˬ yoˬ tiˉ dawˇ-a ve. Chi pa taw leh, awˬ ha yawˇ ve saˍ laꞈ lonˉ awˬ ha bvuhꞈ paˍ chi htaꞈ ma te le, teˇ haˉ taˇ hkeuˇ, awˬ leh meuˇ ve suhˆ hpaꞈ teˇ hpaꞈ maˇ piˍ peuˬ sheˍ htaˇ, teˇ haˉ taˇ hkeuˇ g'oꞈ pa hk'oˆ lo a pehˉ meuˇ hpaꞈ hk'a shuˍ-ehˍ ve, mehˆ shiˍ nyi-a k'o awˬ tehˬ na a pehˉ meuˇ hpaꞈ hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ ve, a nyi awˬ co-e k'o 3D hk'e le te-a ve, hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ ve teˇ maˬ teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ chehˇ-a leh awˬ ha suhˉ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ hti la ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ miˇ ma chi nyi ve yoˬ. Oˇ, awˬ leh meuˇ ve suhˆ hpaꞈ teˇ hpaꞈ maˇ piˍ sheˍ law. Chi pa taw ngaˬ maˇ suh taˍ sheˍ. Yawˇ nyi ma hk'aw maˇ piˍ peuˬ sheˍ pa taw ngaˬ maˇ suh taˍ sheˍ k'o dawˇ law kuiˬ ciˉ cawˬ la ve. Teˇ nyi, hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi law kaꞈ maˇ piˍ law. Teˇ shiˉ law kaꞈ maˇ piˍ law. Teˇ ha pa kaꞈ suhˆ hpaꞈ chi maˇ piˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ a htoꞈ ma te leh, oˇ, suhˆ hpaꞈ chi maˇ piˍ k'o ngaˬ maˇ suh k'oˆ leh nyi ma awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh, yawˇ ve awˬ tsuhˇ hpoˆ hpoꞈ ve naˬ ve chi g'a k'awꞈ hkehˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ pon awˬ leh meuˇ ve suhˆ hpaꞈ teˇ hpaꞈ htaꞈ awˬ ha shawehˇ piˇ ve yawˇ ve saˍ laꞈ lonˉ lehˬ, yawˇ kaꞈ awˬ tsuhˇ hpoˆ hpoꞈ ve a naꞈ te leh suh k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ ve suhˆ hpaꞈ teˇ hpaꞈ awˬ hk'oˆ lo nyi-a leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ dawˇ law ve hk'a shuˍ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ suhˆ hpaꞈ awˬ hk'oˆ maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ-a ve ceh ceh, naˆ hoꞈ jaˇ leh teꞈ chiˉ kaꞈ nyi maˇ mawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ-a puiˉ kaꞈ, teˇ ceuˬ a k'o haˉ k'oˍ lonˉ awˬ hk'aw lo te leh teꞈ chiˉ kaꞈ nyi maˇ mawˬ ve, teꞈ chiˉ hkawˇ maˇ kaˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve htawˇ kaꞈ, dawˇ law-a sheˍ ve nyi ma hk'aw, ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ, ngaˬ ponˬ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law-a ve teˇ maˬ G'uiˬsha geh cawˬ chehˇ-a ceh k'o, dawˇ law kuiˬ oˇ ve chaw naˆ hoꞈ jaˇ ve haˉ k'oˍ hk'aw shehˍ k'aw hkui hk'aw awˬ g'euˆ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hpehꞈ la hk'aˇ ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, Daꞈ la hk'a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn ciˉ kaꞈ maˇ mawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ-a k'o, ngaˬ hui yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ leh dawˇ law maˇ hpehꞈ-o ve awˬ yanˇ htawˇ, a shu yawˇ awˬ to dawˇ law kuiˬ cawˬ sheˍ, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ-a k'o, hkeuꞈ ve haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ k'ai tuˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬ maˇ g'a, ha lehˬ maˇ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, dawˇ law kuiˬ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon, g'uiˬ suhˍ lehˬ te leh k'ehˆ sheˍ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a ve yoˬ. Liˇ paiˍ ve, paiˍ ve pfuhˇ ve tu la maˇ gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve htawˇ, dawˇ law kuiˬ cawˬ-a ce k'o, k'awꞈ hkanˍ tu leh k'awꞈ gaˆ tu la tuˬ ve awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ luˬ k'ai shoˉ k'ai mehˬ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ htawˇ, dawˇ law kuiˬ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, ka naˉ 6 tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw jaˆ 12 g'aˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca jaˆ nyi taˉ leh k'awꞈ la htaˇ, Kaˍlehˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ca bawˆ yuˬ-e yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, awˬ nu chaw 10 g'aˇ chi awˬ hehꞈ hkehˉ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ maˇ g'a bawˆ yuˬ taˉ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ a peuˬ k'o, ngaˬ piˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ g'a loꞈ-e tuˬ maˇ heˆ. Kaˍlehˆ yawˇ awˬ to lehˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ yawˇ g'a taˍ ve awˬ hk'aw lo, Yawˇshuˆ liꞈ 14 hkawꞈ 12 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ, Yawˇshuˆ awˬ hoˉ k'awꞈ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ loꞈ-e ve awˬ hk'aw lo Heˍbronˍ lo gaˬ ve teˇ yanˇ, Kaˍlehˆ chi Yawˇshuˆ geh laˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve 45 hk'awꞈ htaˇ, neˬ maˉ ca jaˆ nyi-a leh bawˆ tuˬ k'oˆ-a ve kaꞈ, chaw 10 g'aˇ maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw maˇ g'a loꞈ-e taˍ ve. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo heh puiˉ hk'aw lo caw toˇ ve kaꞈ, 40 hk'awꞈ te leh choˬ kaˬ lo k'awꞈ bawˆ loꞈ la ve kaꞈ, 45 hk'awꞈ te k'o, yaꞈ nyi awˬ yanˇ oˇ ve a shaꞈ k'o 45 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Ponˬ laˬ ve 45 hk'awꞈ htaˇ k'o, ngaˬ a shaꞈ 40 hk'awꞈ, chi beuꞈ k'o 45 hk'awꞈ k'o, 85 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ g'aˇ shaˉ cawˬ chehˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ piˇ laˇ k'oˆ ve Heˍbronˍ mvuhˇmiˬ chi htaꞈ ngaˬ bawˆ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ peꞈ laˇ k'oˆ leh, Yawˇshuˆ geh lawˬ htaˇ Yawˇshuˆ kaꞈ a hkaw-anˬ piˇ leh, Kaˍlehˆ chi lehˬ yawˇ Heˍbronˍ venˇ htaꞈ bawˆ leh yawˇ ve chaw chehˇ kuiˬ hpehꞈ la piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 45 hk'awꞈ hk'e gaˬ-oˬ ve kaꞈ, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ maˇ mehˉ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ-a laˇ ve, piˇ-a laˇ ve ka tiꞈ chi htaꞈ yawˇ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma yeˬ chehˇ ve pa taw, 45 hk'awꞈ gaˬ-oˬ kaꞈ, 45 hk'awꞈ mawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ-oˬ kaꞈ, yawˇ dawˇ law ve g'a htaˇ hk'a gaˬ, biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ a shaꞈ teꞈ leh te yuˬ g'a taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ geh ngaˬ hui taˇ dawˇ law loˬ. Chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ, chaw yaˇ nyi ma sha tuˬ, chaw yaˇ ngaˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh, chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te tuˬ kaꞈ taˇ dawˇ nyi loˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ cawˇ laˇ tuˬ ve maˇ loˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ cawˇ laˇ tuˬ ve tiˉ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40, ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, awˬ tehˬ nawˉ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ shuˍ toꞈ laꞈ k'oˆ nawꞈ leh tu la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui g'uiˇ chehˇ ve htawˇ heuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui yaꞈ k'aw juˇ chehˇ ve htawˇ g'aˇ nuˇ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon, maˇ heˆ k'o awˬ leh meuˇ ve dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha geh ceh tiˉ teh taˍ ve, G'uiˬsha geh teh taˍ ve dawˇ law kuiˬ maˇ luˬ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon, awˬ leh meuˇ maˇ k'oˆ hpehꞈ sheˍ. Awˬ lawn k'o, dawˇ law kuiˬ awˬ leh meuˇ G'uiˬsha geh teh taˍ k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ k'awꞈ tu la tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˉ ceˬ lonˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ lo tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ k'o yawˇ hui ve awˬ hoꞈ ha aˉ ceˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ 70 hk'awꞈ hk'e cawˬ ve aˉ ceˬ lonˉ teˇ hpaˍ chi, yawˇ ve a shaꞈ 30 hk'awꞈ hk'e ve gaˬ awˬ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh awˬ mvuh g'aˇ hteꞈ htu la ve, yawˇ ve laꞈ shiˍ k'oˆ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ zuhˬ la ve pa taw, shaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ maˇ g'a ceˇ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma g'a te, awˬ yanˇ 150 nyi hk'e, yawˇ ve awˬ mvuh teˇ hpaˍ htaꞈ g'a htawˆ baˬ ve awˬ k'o nyi g'a te chehˇ ve, yawˇ ve laꞈ shiˍ k'oˆ teˇ hpaˍ htaꞈ haˉ pui aꞈ haˉ hpawˇ chehˇ leh haˉ pui aꞈ tehꞈ g'a htawˆ k'ai ve, g'a k'ehˆ baˬ e tcuh ve, oˇ ve laꞈ shiˍ k'oˆ g'a k'ehˆ baˬ e tcuh ve, k'o yawˇ ve mawꞈ k'aw k'awꞈ e ve chi kaꞈ k'awꞈ e te leh geuꞈ maˇ g'a pa taw, mawꞈ k'aw kaꞈ teˇ pawˆ haˉ pui shiˍ te hk'e te g'a k'awꞈ htuꞈ leh g'a k'ehˆ baˬ tcuh ve, naˬ ve tuꞈ hkanˍ ve k'ai maˇ g'a ve, yawˇ ve awˬ to awˬ mvuh maˇ htawˆ baˬ k'o, awˬ to chu g'aˇ hteꞈ awˬ mvuh htu jaˇ pa taw, ponˬ maˇ g'a ve pa taw, awˬ mvuh teˇ hpaˍ htawˆ baˬ ve, laꞈ shiˍ k'oˆ teˇ hpaˍ htawˆ baˬ ve, mawꞈ k'aw k'awꞈ e ve teˇ hpaˍ htawˆ baˬ ve, 150 nyi hk'e yawˇ awˬ yanˇ yuˬ leh mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'awꞈ caˍ tawˆ la ve laꞈ shiˍ k'oˆ teˇ hpaˍ mawꞈ k'aw naˍ hk'awˇ teˇ mawꞈ k'aw awˬ viˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ ve awˬ mvuh teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ 40 hk'awꞈ hk'e a shaꞈ k'awꞈ teꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ, aˉ ceˬ luˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui lehˬ, mvuhˇ haw lonˉ meuˇ a laˇ kaꞈ maˇ kawˆ, mvuhˇ haw lonˉ htaꞈ kaꞈ hpanˍ e leh co mvuhˇ hpeꞈ lo hk'a gaˬ ponˬ taˆ e g'a ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la ve, mvuhˇ htiˇ la leh mvuhˇ nyi htaꞈ yawˇ nyi tiˍ a ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi g'euˆ yawˇ mehˆ shiˍ hk'aw loꞈ e k'o, yawˇ ve awˬ g'aˇ chi shaˍ teˇ shaˍ biˇ la ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh dawˇ law chehˇ ve ceh k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ biˇ la tuˬ yoˬ. Ce k'ai ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ, peuˬ k'ai ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ, loˍ chehˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 27 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ taweh 14 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh yawˇ htaꞈ yonˍ-oꞈ. Nyi ma taˇ loˍ, G'uiˬsha htaꞈ tiˉ g'aˇ va-oꞈ le. ထာဝရဘုရားကို မျှော်လင့်, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ k'oˆ ve, nyi ma Laˇ hoꞈ ve k'o G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aw k'o, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, a shaꞈ teꞈ g'a ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ oˇ ve lehˬ chaw yaˇ geh maˇ heˆ, hpu shi mawˇ jeˬ geh maˇ heˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ geh maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve dawˇ law kuiˬ ve awˬ leh meuˇ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha geh ceh tiˉ tcuhˉ a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ k'o a shaꞈ teꞈ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ponˬ k'ai tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh dawˇ law taˍ ve htaꞈ taˍ mehˇ k'ai piˇ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ pon teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Bon lawˬ sheˍ. Ha pehˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la ve leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha leh maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ leh, a shaꞈ awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ k'awꞈ g'a peuˬ ve awˬ pon, awˬ lawˉ peuˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te daꞈ tuˬ, kanˉ te biˇ tuˬ, kanˉ te hawˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ, haiˬ ve meuꞈ ve te luˬ te sheˆ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ kaꞈ uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ pon yaꞈ nyi caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, awˬ yuˬ yawˇ hkanˍ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ leh jawˬ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Nyi ma dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ caˉ leh, a shu yawˇ htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aw paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ co co k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ mehˍ.